Gudde Moien, mäin Numm ass Buer Schaaf an als President vum Lëtzebuerger Maartverband begréissen ech Iech häerzlech. Zesumme mam DocTV si mir an de letzten Deeg iwwer de Maart gaangen an hunn ee klenge Reportage fir Iech zesummegesat. Mir freeën ons Iech weisen ze kënnen, wat dir bei ons kafe kënnt a wat mir alles ze bidden hunn. Frësch Uebst a Geméis aus konventionellem a biologeschem Ubau, Fleesch vum Metzler, Brout a Biobrout vun onsere Bäckereien, Esou wéi Nuddelen, Oliven, Antipasti, Kéis, Eeër, hausgemaachten Zoppen, Fësch, Hunneg an Drëppen. Mir hunn schéi Blummen, Planzen, Kraider a villes méi. Op onsere Mäert kritt dir lokal Wueren vun onse Lëtzebuerger an regionale Produzenten direkt aus éischter Hand. Bescht bekannt ass ons grouss Auswiel um Maart an der Stad, zu Esch oder zu Diddeleng. Awer och deene méi klenge Mäert hu mir eng ganz schéin Offer u Produkter. Reegelméisseg organiséiere mir Eventer op onsere Mäert, wéi d'Rentrée des Marchés am September oder eemol am Joer eis Journée de Notabilité. Mir verwinnen och ons Cliente beim Verdeele vun Äppel am Hierscht an Ouschtereeër fir Ouschteren. An och vill aner Aktivitéite fanne bei ons um Maart statt. Ech soen iech villmols Merci fir är Opmerksamkeet an freeë mech iech op engem engen oder anere Maart ze begréissen.